Қасым Жомарт Тоқаевты алып тастау керек. Жастарға орнын берсін. Көздер тоймайды. Ақшаны қымқырып жымқырып байған үстіне бай. То, что правда, то правда. Факты есть, факты. Правда есть, правда. Алып жастарға орнын берген дұрыс зейнеткерлері. Не жетпей бара жатыр. Бұрынғы кезде кеңес одағында совет үкіметі кезінде техникалар болған. Жаңағы трактор сондай. На адам осы өмірден өткеннен озғаннан кейін жаңағы сол техникамен барып жаңағы сондай су кетіп жатқан ол соған барып түседі ғой. Ол жаңағы мына климат, ауа райы адамның жаңағы осы өмірден өткендегі жердің жаңағы дымқылдығы, құрғақтығы байланысты соның барлығы. Оны білмейді де отырғанда. Қасым Жомарт Тоқаев біледі дейсіздер ме? Білмейді. Нұрсұлтан Назарбаев ешкім білмейді. Басына